Ini yang penting, membuang sifat-sifat yang kada bagus di dalam hati. Ini nang menarik kita jadi kada kawa berjalan. Sifat-sifat nang kada bagus di dalam hati itu nang menarik kita kada kawa berjalan. Jar urang Banjar mamiruhuti, lo kada kawa ai lagi bergerak, lo kada kawa ai lagi turun. Banyak mana nang menjuhuti. Akhirnya nang di hadapan ini kita kada dapat. Kenapa? Karena banyak mana nang menjuhut, lalu kada kawa bergerak, kada kawa berjalan. Nah, lalu sifat-sifat nang kada bagus nang harus kita buang, dan ini ngarannya mujahadah, perjuangan hidup kita untuk mendapat sesuatu sebelum kita mati. Dari karena itu kita minta sama Allah panjangkan umur sampai dapat itu, ayo aja lagi mati. Nah, itu tak, biar umur itu 200 tahun tapi dapat itu, nah batu mati aja lagi. Nang jadi minta panjang umur ini kada hendak sugih, kada ada mustahilnya. Nah, dari karena itu mari kita baca, kita telaah nasihat Imam Al-Ghazali yang menjelaskan bahwasanya pemulaan sifat yang harus kita kita buang di dalam hati kita supaya nang tujuan kita tadi tercapai. Karena munnya hati masih rigat kada kawa ikam. Biar pengantin hanyar, amunnya kamar tuh rigat, ranjang, rekod, baunya pulang bilang hapus tadi bang, taulah bilang hapus. Mbah tuh pulang panasnya bilang kada katulungan. Lalu pengantin hanyar nih kada ada arti juga perasa kok. Biar biniannya bungas kada nyaman juga. Kenapa gerang? Riget. Maka pulang lolongkang babuka peceran di rumah pulang. Kada nyaman. Hati itu kada nyaman. Tapi biar umpamanya lah 3 mitir kali 3 mitir. Tilamnya kanyol. Kanyol. Baasi pulang. Bersih pulang. Hambalnya batis tinggalam. Kandal. Bini ini biar undang sapit hirang ya orangnya. Kada selatanan kada galah nih. Tapi nang kayak itu ada kegampangan. Jadi berasihi dulu hanyar andaki di situ tilam, lemari, kursi, mun rigat gendang lawa di atas, di situ ada tahi kucing, tahi cacak, andak nukar ranjang nang larang, kada ada artinya, kada berarti. Berasihi dulu hati, hanyar benda tu kada perlu larang, nang penting bagus bunga say. Biar larang tapi rigat di sekitarnya kada ada arti. Nah, membungasi nini dulu nang penting, karena bila nini dibungasi kai akan tersenyum. Iya lah. Nah, minum mulut. Tersebut di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Maka mengambil dari ucapan beliau, al-qawlu fil ma'asil qalbi, kata-kata yang akan datang membahas nang rigat-rigat di dalam hati, yang dingarani maksiat yang kita gawi di dalam hati. Baju bungas, bahkan sembahyang, bahkan rajin mengaji, tapi hati nakal. Nah, hati nang nakal ini harus diampihi dulu. Kita hanya melihat johir dari manusia. Mungkin orang makan obat terlarang, nakal. Mungkin orang minum minuman keras, nakal. Mungkin orang nang ketujuh bekelahi, nakal. Ya memang nakal.
Tapi ada kenakalan yang juga harus kita berantas, nakal di hati. Maka nang nakal di hati ini bisa aja orangnya bebulang, bulang gonol pada parabola, bulang nih, tapi hatinya nakal. Ayo, bisa aja orangnya mengaji Quran, ori kah? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah jurang himong diambung orang himong, maka semakin tinggi orang mambung, pikirkan kamu dalam-dalam mbak diambung orang itu apa? Naik ke turun nggak? Tahan-tak, maka burit luncup sakit di Allah akan orang himong, padahal nang dibaca ini Quran. Artinya mun di luar bagus benar ujarnya nang bebinian, misalnya mendengar sidin mengaji dan jadi laki kok ujar udah gampangan, tapi hati tadi rigat nakal, ambungan benar, ambungan ya, ambungan ya, kalau orang Banjar nyebut ambungan. Nah itu berantas hati. I'lam anna sifati al-mazmumata fil qalbi katsiratun. Sesungguhnya kalau dibahas sifat-sifat nang kada bagus itu di dalam hati itu kada terhitung jumlahnya banyak. Wa tariqu tathhiril qalbi min radailiha tawilatun wa sabilul ilaji fiha ghamidun. Jalan yang harus kita tempuh, amalan yang harus kita gawi, usaha yang harus kita wujudkan untuk memberasihi hati itu kada memakan waktu nang sedikit. Kalau orang belajar huruf itu biasanya kada lawas zai asa gai zai jenang guru, gigi ikam atas bawah, hatan menyambat dihangkupakan, ilat tumbuk di situ zai kawaja paling 3-4 hari menyambat huruf tadi kadang ngalih huruf-huruf Al-Quran nih belajar kadang ngalih, tapi belajar hati kada mudah. Nangaran membuang engken itu ikam kada sebulan, nangaran membuang engken itu kada setahun, kada nangsa 2 tahun. Tapi kalau muntong kita rukuk belajar di hadapan guru, kayak apa rukuk yang benar, sehari itu insya Allah dapat kita. Sujud belajar di hadapan guru, sehari itu paham kita. Tapi kalau sudah belajar hati, Allahu Akbar, maka nang selamat nang disenyumi Tuhan kena boleh man atallaha biqalbin salim, orang yang hatinya kada garing sehat. Semoga Allah bersihkan hati yang kotor, amin ya rabbal alamin. Wasabilul ilaji fiha ghamidun, dan ilmu untuk mengobati hati yang kotor ini perlu penelitian yang dalam, yang luas. Kalau masalah penyakit takajud itu ngalih ditemukan obatnya, penyakit haid itu kan takajud, haid itu kan gara-gara apa? Berhubungan dengan apa? Lawan jenis yang berbeda-beda. Ya kan kawin itu kada perlu beda umur, yang penting beda jenis, itu aja. Kalau beda umur kada masalah ya Allah, lakiannya misalnya selawi tahun, biniannya 70 tahun, asal beda jenis kada apa-apa. Sah. Nang sakit tuh umur sama 30 lawan 30 tapi sama jenis. Lakian lawan lakian, kenapa nang dihangkupahkan? Pada banggar itu ya lagi nah siapa nang menang? Binian lawan bebinian, apa jurang ini? Lesbi lah. Nah, lesbi itu pada main logo lagi. Bangkop. Apa nang dihangkupakan, pada logo nang ada dihangkupakan. Jadi kawin itu kada perlu membahas beda usia, yang penting beda kelamin, beda jenis. Nah, iya kah? Iya kah? Itu jangan alih ditemukan obatnya, kada gagampangan.
Nah, masalah hati ini ya Rasulullah, kada mudah, lebih susah dari penyakit aid itu tadi. Lebih kada gegampangan. Berapa banyak orang nang engken sampai ke mati kada sing ampihan engkennya. Sampainya berwasiat karena bila unda mati kain kapan sebuting aja. Saking engkennya nya hukum boleh aja panglah. Sunat 3 buting kain kapan. Wajib siapa? Sebuting untuk menutupi sampainya berwasiat kenalah bila unda mati kain kapan sebuting aja. Saking engkennya toh. Mbah tu pulang berwasiat bila unda mati membawa ke kubur jangan ambulan berjalan, maka mulai banjar ke mata pura situ. Anak pulang diwasiati suruhnya mangkat supaya jangan keluar duit. Mati sawat aja engken. Nah, bila orang datangan kena jangan disurungi banyu, amplop orang terima. Mati engken. Ya Allah. Ya nang dikubur sako kena tuh datang ke kubur, ke pinggir aja muka nakir. Ke pinggir lagi aja muka nakir. Ke pinggir lagi aja. Jajaknya ke hujung. Lagi ke sana aja muka nakir. Kenapa? Ini ampun udah aja muka nakir. Ampunnya ada sini. Nah, engken manar. Saking engkennya ya Allah, mati aja engken. Tukang telakin bari 5.000 aja jarang. Sawat aja bawa siat. Orang makan berhujan neh, mana laki makan seorang. Ini ibu hujan ala awas lah be. Bila melanggar wasiat anda 7 turunan masuk neraka. Ujar ya Rasulullah, mati sudah sawat aja. Bawa siat engken. Allahu Akbar. وقد اندرس بالكلية علمه وعمله لغفلة الخلق عن أنفسهم واشتغالهم بالزخارف الدنيا. Dan sungguh mulai hilang baik ilmu yang dibahas tentang penyakit hati, apalagi praktek tentang membaiki hati hingga hati jadi bersih. Berapa banyak orang yang berakhlak mulia masih kawa dihitung dengan kantut. Siapa yang berakhlak mulia sedikit, hitungannya berapa? Sebanyak kantut tugin ngalih cecariannya. Kantut itu paling gancang 10. Bila 11 tepecirit benar lagi ngarannya. Dagumnya. Ada tuh nang lihai bakantut 10 kali tah. Bila masih gumnya. Ini lawan banyu-banyunya keluar. Kada petirnya jangan timbul. Banyunya keluar. Nah, justru itu ulun musul lawan Masjid Raya Sabilal Muhtadin, layaniakan jamaah sedapat mungkin, sebisa mungkin. Itu akhlak. Di kamar wisi lampu mati tukarakan biar duit pribadi. Kenapa gerang? Itu kesempatan amas hendak menyalai lampu. Siapa menyalai lampu wisi kena kuburnya menyala. Ndah guru ulun kubur ulun menyala kebakaran ngarannya kubur ulun. Nah ada mengerti. Ini ya Allah wisi kadap purun aja melihatakan sapa 3 minggu. Sampai bapak masuk sikong langsung memacul napa selawar jadi kayaknya ada orang di dalam. Sama tekipiknya. Ini tekipik, ini asik bakameh, masuk masih kong ngeleh, langsung jual melulu. Pancap berdua. Kan jadi bakameh lagi berdua. Nah, lawang wisi julun nang engselnya pacul tukarakan. Siapa dah larangnya lawang engsel itu aja. Ini bak ameh nah ambil bak ameh ini menahani nah. Kalau pina ada orang masuk maka jamban ada orang beri salam dadak assalamualaikum jurang dadak asal ada suara terdengar pang lah masuk jamban beri salam assalamualaikum ya sadah minar rahmah ya syakum ibadallah jiknakum kasatnakum talabnakum. Ada hakun aja kesian rancak nah ember isi banyu anda kayak di lawang situ
supaya jangan ada orang masuk batak. Ada kada orangnya aja nang di luar nih, ada kada aja nambah kami bisu happy-nya menyahut orang membuka, Masya Allah jakanya paling nih kada nah jemitihi juga kasihan orang bisu. Kita sudah sembahyang di mana? Di muka. Alhamdulillah kita nambah kalah dan itu yang benar. Kita mengatur jemaah supaya mundur kada mungkin kita nambah kalah ke muka. Jadi nang di situ sah jadinya jemaahnya. Karena bapak malah ulun pikir-pikir pian mah nyaman di luar beangin ujuran tak nyaman mana di luar. Jangan kau bacaan di luar aja. Ujuran nyaman anu sigar nyaman benar bah banyak kopi ada angin alami kak. Mun kipas angin ini nyalain, bayar listrik. Mun di luar situ angin alami. Cuma bila hujan, bukan. Nang gurunya bang, bedahulu pada muridnya bukan. Parkiran, nah diaturakan. Terutama keluar masuknya bulikan tuh nah. Tahan sikong, keluarkan sikong. Dilayani. Kenapa? Karena mereka orang yang menuntut ilmu ini utaqa'u minan nar, orang yang telah merdeka dari api neraka. Allah yang menyelamatkan orang, Allah yang ingin masukkan orang ke surga, Allah turunkan, Allah hadirkan dia di majelis taklim. Apa rahasianya? Allah mau menyelamatkan dia. Layani, bebinian pulang, bebinian ini paling takutan. Apalagi lampu isi pajah, katik kada mau menyala, lampu di katiknya teh kada menyala. Pajah lampu orang pikikannya nang dikatiknya lampunya nang dikatiknya tanah nah menyuruh jua polos katik lampunya aja katik sidin pajah hai kata kegampangan lawang wisi jangan sampai rungkang kalau sedikit pun kada apa-apa pang wisi ngarannya dahano kada apa-apa pang nang kada bebatis tuh masuk kadung Allah 4 jua kasihan bersembunyi di WC bebinian ini sudah masuk langsung ini bebinian ini recep bilang dapat kami baru itu jangan di WC di luar WC kan singkainya sudah mau paha kelihatan ya Allah nangan dapat kami jadi pak kami dulu langsung masuk wah duduk langsung jatuh dong kemana lagi madu tadong di hadapan nah betul lihat ya lagi nya bulik tadong bahabar lon sapupunya kenapa aja sapupu jadi bulik sarang datu ujat sarang datu lo kok diganggu gugat akhlak ini semua akhlak ada kegampangan layanan buat masyarakat layanan buat penuntut ilmu kita pikirkan bahkan majelis-majelis taklim juga perlu memikirkan selain jamaah lalu lintas jangan sampai kita model mengutamakan diri kita keegoan kita hingga lalu lintas dikalahkan lalu lintas nyamanakan juga jangan sampai lalu lintas ini macet gara-gara kita harus diatur posisi lalu lintas jalan kita jalan supaya sama-sama jalan ini layanan namanya lusa kali kita dang tamu di rumah gini leko orang hulu sungai keluarga kita datang misalnya wah ada kegampangan bermalam udah ulun tenang aja pian pokoknya aja ini kamar khusus ulas tilamnya ganti kamarnya bersihi ya Allah nang datang misalnya bertiga lelakian sepupu dari hulu sungai inya ukuran berapa baju kaos dalam tukarakan 2 buting ini akhlak makannya dijaminakan buliknya dijulungi duit pulang nah ikan nah bulik nah ini duitnya Oma inya ay kehimungan nang datang nih pulang tahu diri njulong juga duit baras kah dibawain nang orang kampung rajin tuh di bahu sini pisang di sini tungkol membawanya mulai kampung hadiah buat nang di gulingi oleh-oleh sama-sama bahlak Masya Allah kada kegampangan ini. Nah akhlak itu indarasa prakteknya sudah mulai menurun nang ngaran mikirakan orang tuh sudah menurun nang dipikirakan diri sendiri yang dipikirakan seorang kada mikirakan orang
Tercatat sejarah lama ketika 3 orang sama-sama haus dan sama-sama memerlukan air. Sampai seandainya mereka kada minum maka mati datang menjemput. Apa yang mereka lakukan? Yang satu manakala dikasih air dia berucap, berikan kepada teman saya karena teman saya memerlukan air. Dikasih ke sana. Sampai ke sana, maka yang nomor 2 bilang lagi, berikan kepada teman saya yang di sana karena teman saya masih memerlukan air lebih daripada saya. Diberikan ke nomor 3, dia kasih lagi ke nomor 1. Akhirnya nang mati nama antar banyu. Kauyuhan, ujuk. Akhlak seperti itu mana? Sejarah punya catatan ketika orang mau berangkat haji, jirannya sedang sakit keras, dia stop niatnya naik haji, dia kasih uangnya kepada orang yang sakit itu untuk berobat. Akhirnya namanya, dirinya tercatat sebagai orang yang melaksanakan haji, dan itu pun kada dikehendakinya. Yang penting dia kasih nih uang kepada jiran yang sedang memerlukan, garing julung sagan berobat. Indara sahada, sudah mulai hilang akhlak ini. Sejarah punya catatan. Oleh karena itu, sejarah jangan pernah dilupakan. Manakib itu perlu dikembangkan. Sejarah tentang orang-orang soleh, tentang akhlak-akhlak mulia, kembali kita hadirkan di tengah kehidupan kita. Setidak-tidaknya seakan-akan film itu diputar kembali, sekalipun kita belum mampu untuk menuruti. Tapi ada, jadi orang yang kada tahu jadi tahu, orang yang kada pernah mendengar jadi mendengar. Ini gunanya manakib, ini gunanya sejarah. Sampai di sekolahan ada pak sejarah. Indarasa, udah mulai prakteknya sudah hilang, ilmunya aja kada lagi orang membahas. Nangaran membuang engken, membuang sombong, membuang riya, tidak ada lagi. Nang ada enggak bunyi makrifat hati makam. Bila melihat orang nyaman asa dikarokot dinosaurus, orang nukar mobil asa dikarokot dinosaurus, orang menukar helikopter asa dikarokot dinosaurus, orang nukar pulang pesawat asa dikarokot dinosaurus. Itu ngarannya mati tanpa kenyataan. Mati orang tuh hakikatnya mas sakit hati, pusang, gelisah karena kalah dengan yang dihiriinya. Hidupnya nggak ada berarti lagi. Melihat orang sebelah mobil, sebelah pulang nukar kendaraan, adanya sapida tia sapida. Layanang lalu menyambati orang tua di sebelah ini tuyul nanti gaduh jar di sini kadukun jar. Adanya mengakun apa? Kada sing dukunan, kada sing tuyulan, jadi pang kada sing sugihan. Kayaknya mau pang nasib kada kau ditangguh. Ujar orang bahari dalam laut kau diukur. Ya kalau. Tapi nasib siapa kau mau ukur? Tukang mana nang lihai mau ukur nasib? Dukun tu jakanya tahu tulah cara sugih bapaknya mana nangguhi orang, inya nang sugih berdahulu. Mau aja bapijim intannya di situ. Jakarta bujur tuh, inya nama dulu ambil. Tapi mari tahu nih kenapa pian kada ambil? Pemantang aku ambil. Wah. Dah mun ulun hakon ada melihat intan di bubun cuman nak bapun bahabar baik ulun behihinipan nyata berduit sagan nang membaiki masjid kah sagan membaiki langgar kah ya kalau nah akhlak semua begendang lawa langgar apa dilihatkan lah mana akhlak kita orang Islam. Kalau kawal langgar itu nomor 1 bahannya bangunannya mewah harat langgar rumah Tuhan, rumah seorang mewah rumah Tuhan buruk. Ya Allah, berapa kali sudah imam hilang, papan peimaman patah jabok, tong hilang, timbul di halabius ini, kejauhan tinggalan, mek pulang hakun aja dilihatakan aja nang ya Allah, nah makmum sort betakun sudah katakbir ya, jadi jesikum tahu, coba pandang telepon kamu kan dulu lah ya, meseh. Sudah katakbir di sini jangan ada kadang-kadang juga jangan mek kan dilanggar kadang-kadang mun kada diperhatikan dasar kayak itu di atas nyaring di dalam oma bilang kadang-kadang nang menyetel mek ini bilang kada bisa mun kucik-kucik aja bisa putar lungger nih kada selamat tis 1 2 bunyi tis 1 2 bila 3-nya
kucek tahe bener lagi. Menang ahlinya tuh sekilas gini, kayak melihat oh ini treble-nya kebanyakan, oh ini bass-nya kebanyakan, oh ini duitnya nang kekurangan. Nah, dia tahu nang ahlinya tuh bukan kamera tuh tahu, oh ini warnanya kurang, oh ini suaranya kada masuk. Nah, oh ini tuh inya nang alim tuh tahu. Menang bahapal nih ya Rasulullah. Biar amplinya larang, biar nang mixernya larang, biar kolomnya larang. Hah, tetap ya bunyinya ring kantut pada barat-baratnya bang lawat makanan Bilal nih bakal siapa deh sudah iya itu sekali mau menyaringin ya meletup tuh gelombongan di atas tuh 3 minggu sudah lemit gelombongan tuh apa di situ lah apa yuk ada mengerti juga bang ulun mulainya kancang kayak buah sumangka sampai wehine teh halus asing guguran ada belum mitihi himong mitihi ajaib juga gelombongan tuh rajin bila bahalus gugur dikasih guguran siapakah di sebelah situ nama mengikuti itulah karena mengerti juga. Nah ini satu-satunya masjid nambah gelombongan acara sekolah ulun aja kada kau menjangkau pang nang itu naik akan kaliangan ya nah itu tegang sedikit tuh nah kada biar aja kada apa bagus saja tuh bagus saja kada ribet ya napa kada nih memender aja kada menagur kada jangan kesinggong nih memender aja itu nah 3 minggu dulu meeting itu julun memender aja kada menyinggung kada penyinggungannya pang kenapa jadi sampai ilmu dan amalan akhlak seperti ini kurang lighaflatil khalqi an anfusihim karena mereka sudah melupakan keselamatan diri mereka. Nangaran selamat tuh kada dibahas lagi, nang penting tuh sugih, nang penting tuh nyaman, nang penting tuh harap, mun selamat kada berpikir lagi. Wastighalihim bizakharifid dunya, dan mereka sibuk dengan kesibukan dunia hingga kada sawat menuntut ilmu agama. Wa qad istaqsayna dzalika kullahu fi kitab Ihya Ulumuddin fi Rub'il Muhlikat wa Rub'il Munjiyat walakinna nuhaddiruka al'an thalathan min khaba'ithil qalbi wa hiya al-ghalib 'ala mutafaqqihatil 'asr. Kami sudah membicarakan secara panjang lebar semua masalah yang kotor di dalam hati yang harus dibuang dan sifat yang terpuji yang di dalam hati harus diisi. Kami jelaskan secara terperinci semuanya di dalam kitab kami Ihya Ulumuddin. Namun di dalam kitab ini kami memberitahukan dan menyampaikan ada 3 penyakit hati yang tertanam di dalam hati kita, kalau kada dibuang semakin hari semakin begono. Dan itu yang sering dimiliki bukan hanya orang awam, bahkan mutafaqqihatil 'asr, orang-orang yang sudah jadi tuan guru, jadi ahli ibadat, mereka masih punya 3 penyakit ini. Orang nang kada tahun lalu begini, ini orang nang sudah beilmu nih, orang nang sudah beribadat nih, masuk masih 3 macam nih nih. Nah justru itu jari Imam Ghazali, aku akan menceritakan 3 macam ini, menyampaikan kepada ikam-ikam berataan, fa innaha muhlikatun fi anfusiha, karena 3 macam penyakit hati ini membinasakan amal dan iman. Amal dimakannya, iman bisa melacung gara-garanya. Sepertinya mintolah penyakit ini bukan hanya kada mengaktifkan tangan, jakanya penyakit luar. Artinya kada nang tangan aja kada bergerak, lawan mati-matinya, saking ganesnya tuh penyakit. Wahia ummahatun nijumlatin minal khaba'is. Penyakit nang 3 ini ibu dari semua penyakit hati. Wahia, yang 3 macam itu yang harus kita buang. Al-hasadu, 1 pahirian,
buang sifat lahiriah. Warriya'u katuju minta dilihati, diambung-ambung, dipuji-puji orang. Wal ujubu suka mengesahkan kelebihan diri, lupa bahwa semua itu kelebihan Allah dan kebaikannya. Hasad masuk, ria masuk, ujub masuk. 3 macam. Jangankan nang bungol, nang alim masih ada. Tuan guru lawan tuan guru bisa ya hasad. Kada nang anu pan. Tuan guru tuh sudah. Mun kada tuan guru pulangan. Ya. Belang tuan guru nih, sikong ciumi orang tangan nang sikong ni datang kada ciumi orang. Unda tuh hail dijar. Maka bilanya mencium unda surga. Wong. Kiri lahirian mana. Ada tuan guru nang sikong itu bila datang dihormati orang, mana adiknya kata tahu orang kiri sombong, nah. Hasad, ria, ujub. Fajtahid fi tathhir qalbika minha, maka habiskanlah waktumu, fokuskanlah pikiranmu, korbankanlah segalanya demi untuk membersihkan hati dari 3 macam penyakit itu. فإن قدرت عليها فتعلم كيفية الحذر من بقيتها من ربع المهلكات فإن عجزت عن هذا فأنت عن غيره أعجز. Kalau ikam sanggup menghilangkan 3 macam penyakit ini di dalam hati, nang lainnya insya Allah akan mudah ikam hilangkan. Tapi bila nang 3 macam ini kada kawa ikam hilangkan, apalagi nang lain dari nang 3 macam ini. Karena datunya lo kita sikat, anak buahnya itu menggiring aja lagi. Wala tadhunnanna annaka taslamu biniyatin salihatin fi ta'allumil ilmi wa fi qalbika syai'un minal hasad wal riya wal ujub. Jangan kamu merasa bangga menuntut ilmu dengan niat yang salihah, niat yang bagus, itu tidaklah pasti menyelamatkan hati kita. Orang yang menuntut ilmu, bahkan orang yang sudah alim jangankan menuntut, alim sudah, bisa aja dalam hatinya ada hasad, dalam hatinya ada riya, dalam hatinya ada ujub. Waqad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam thalathun muhlikat. Nabi pernah bersabda, 3 macam yang menjadi amal itu hancur, iman itu melayang. Syuhun muta'un, kada rela orang lain dapat nyaman. Inya hendak nyaman itu dijulung ke wadah inya aja. Selain engken, inya kada rela orang dapat nyaman. Inya nela kada hakunda menjulungi ke orang. Ini misal ulun lawan ketua nela, ada misal orang di sini miskin, ulun nija indah dah memberi lawan orang miskin nih, ketua nih hendak menulungi, julun jangan, awas pian lun timpas silun. Saking apanya? Saking kada hendaknya pian hendak menjulung lawan ulun aja. Itu ngarannya sudah engken syuhun lagi. Nah pangarannya pam apa? Apa ngarannya berajut? Apa ngarannya? Tomak. Nah serakah. Udah orang ada di bari, orang hendak memberi ke situ, sorang pulang nang manunya, atau jakanya be masakan tah, buat kada, ya Allah, bawa bulik banyak, pulang. Wahawan muttabaun, hawa nafsu nang jadi imam, ilmu kalah itu yang diikut. Wa i'jabul mar'i bi nafsihi, dan ujub di dalam diri. Insya Allah Jumat yang akan datang kita panjang lebar membicarakan nang 3 ini agar hati kita bersih. Intinya goya Tuhan tadi, pahabisan dari perjuangan ini adalah parak dengan Allah dan putuh akan terbuka. Amin ya Rabbal